ginagamit. Bunot sa saksakan. Kahit naka-standby, may konsumo pa rin yan. Maliit man yan per hour. Pero pag pinatagal mo, lalaki din electricity bill mo. Kaya small steps, mga Mars. Pero pag pinagsama-sama mo, bawas bill mo. Malipayon nga ika-37 nga anibersaryo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan. On behalf of the entire Schools Division of Eastern Samar, led by our dynamic regional director, our concurrent OIC SDS, Sir Salustiano T. Jimenez, ASDS Raymond Capacity, together with our dedicated teachers, enthusiastic learners, and supportive parents, we send our warmest, most energetic congratulations on your 37th anniversary. 37 incredible years of stellar broadcasting, untiring service, and impactful storytelling for the Estehanon community. What an amazing legacy! We are immensely grateful for our strong, unwavering partnership with DYES Radyo Pilipinas Borongan. As one of DepEd Eastern Samar's most treasured stakeholders, you've been a constant beacon in bringing our programs, projects, and activities directly into every home. Mula sa pinakamalapit na paaralan hanggang sa pinakamalayong learning centers na tinatawid ng dagat, ilog at bundok, sama-sama naming isinisigaw, "Happy 37th anniversary!" May you continue to inspire, inform, and touch lives across Eastern Samar. More power, padayon at mabuhay! This is Sir Abner Clamor Aclao, the Division Information Officer of DepEd Eastern Samar. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang iyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, maupay nga morning. Good morning, Eastern Visayas. Thank God. Adi na naman kita magkakareunion ha kalarakan para hadton pan-Huwebes. Pan-Huwebes nga edisyon, buot sidngon Hulyo 30 na kita. And salamat, dear God. Nga hikarita in magkakareunion na kalarakan. Pinaagi hiton programang Good Morning Eastern Visayas. Siyempre, dara ini hiton makusog nga partnership, kolaborasyon, pagbuburublig, pagkakasurugbong hiton bug-os nga Persite PCO Presidential Communications Office dinhi naman ha Eastern Visayas, ngan an aton ka-partner ha academe adton VSU. Ngan para yana hiton pan-Huwebes nga edisyon hiton Good Morning Eastern Visayas. Anay, kun hain kamo ha Pilipinas nagwa-watch, nanmamati hiton Good Morning Eastern Visayas, yes, kami liwat in iyo maigkakahiritapo dida naman hiton PBS receiver nga apps dida hiton iyo mga mobile phones. May mga loaded diyan. Makikit-an liwat kami niyo hiton live streaming. So, kun hain man kamo nga dapit hiton world, good morning, good afternoon, good noon, good evening. Sige, updi kami niyo ha, kay adton amon igpapahat nga mga balita, in dinhi gud la ini niyo mababaroan, makikit-an hiton Good Morning Eastern Visayas. Ngan yana nga morning, uy, swerte kita, ha, adi adton aton mga makakausa. Yes. An aton mga ka-RP didto naman ha Calbayog. DYOJ, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan ka diyan, Calbayog. Ada hi Ate Charmaine Perito Balves. Kakulop hi Kuya GM. Nag-iisang ikaw kakulop nga gwaping hi Kuya GM. Pero waray hiya pagkalo kay para gud la kan SM Jean Nabelon. Oy, dudo yana it mga gents. Thanks God. Yes, kumusta na la liwat, Charmaine, an aton dida, mga ka-RP ha Calbayog, syempre, it nagpapalangga ha ira, SM Jean Nabelon. Ngan yana hiton PIA, makadto kita ha Southern Leyte. Ada hi Sir Bong Pidalino, aton naantabayanan, ano ba an gin-andam ni Sir nga trivia? Kumusta na la daman hiton tibuok nga pwersa hit PIA, dinhi naman Eastern Visayas. Nga ada hiton pagmayuyo ni RD, Rian Orento. Of course, adton aton mga kausa, mga ka-RP, didto naman ay mapitat ka ngisi. May-ada ba good news an aton dida ka-RP, Sir Aljun Malot. Eto. Sabi niya, di na mo problema hit igsirin-ad, kay hiluag in it basakan. Di niya naghihinulat hit nga tag, ano, tag 20 nga kilo it bugas. Lugod hiya dinhi it nagdidistribuar. Balitaw, kumusta ngada an iyo aton mga kausa dida? Siyempre, ada hi Sir Duden Silvestre Alaras. Kumusta you, sir? Hiya ini ito nagpapalangga liwat han aton mga kausa dida naman ha DYESL Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Sugod, Southern Leyte. Yes, an aton mga ka-partner academe, hinuban, uy, Ate Mikay. Musta you, Nay, Sir Clody? Ngan regards na la liwat hadton aton mga Kasubo nga academe adton Visayas State University, may-ada hira sibianan nga DYDC. Adton ira presidente, kon may naton didi ha SU, hi Sir Pagatpatan, didto naman ha VSU, hi Pres Ivy, Pros Ivy Yepes. Siya ini nagpapalangga kanda Sir Claudy, kanda Sir Mikay, ngan siyempre an tibuok nga pwersa hadton VSU. Didi ha amon, ada kay ginmamayuyo gad man kami hiton amon SM. Hikamo la ba? Hi Ate Ruth Rivera Bunda, ngan an aton didi ka partner, namon super techie nga engineer, hi Kuya Engineer Alvin Baldonido. Guys, techie na in hiya. Ay, nalakang Panginoon, ano pa. Balitaw didi ha amon nga syudad han Borongan, bagan magpapakita an gilas si Mister Sun, pero nasiring hi PAGASA nga makakasinati naman kami hin mga pag-uran courtesy ni localized thunderstorms. So, may mga lakad niyo, magin laging handa. Para sureness sa naton nga himsog nga panlawas, para diri kita uuranan, tatariasan, tapos di naman kita maura-ura hit sirak ni Mister Sun, pananglitan magpakita an gilas ini hiya ngada maghapon. Adi, pag taga-kuryente, may-ada kami mga schedule hin power interruption dida hiton weekend, Sabado, pero adi an pinaka-urgent. An pagtagatubig, oy, an aton mga kasugbong dida Northern Barangays, pati na Barangay Tabunan, ngan San Saturnino, pagmalakabayarian na adton iyo konsumo han tubig, pananglitan wara ka makabayad, iyay, puputulan kamo. Di makunit ate, didi gud naawas. Di ko na maabaton, iyay, danay man gud mait, okay, sa ano, iton awas, iton tubig dida Northern Barangays. Ilabi na hin mapulido na adton iginpapatuman nga mga pagbabag-o ngadto naman hin masasarigan nga serbisyo adton tubig. Balitaw, mga concessioners an BWD ha Barangay Tabunan ngan San Saturnino, ilabi na adton waray makabayad pa han konsumo han ira tubig para niyan nga bulan. Pag-idog-idog na kamo pag malakabayad para diri ka madiskonektaran. Sige, ato naman pag taga-Passi-Orden, big check didi ha amon nga syudad han Borongan ngan ha bug-os nga probinsya han Eastern Samar, kudos and thanks, thank much ngada hadton amon mga sasarigan nga mga men in uniform. Sige, ngayon mapakain kita, ngayon kita papasada yana, Kuya Alquin. Sige, ngadto anay kita ha OG, kadtuon naton hi Ate Charmaine. Pangumustahon naton kun ano ba it ira kahimtang hit ira panahon, ngan kun ano naman an ira mai-share nga mga good news sa aton. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Charmaine. Yes, good morning, Ate Soc Aberia, ngan sa bug-os nga pwersa san Radyo Pilipinas Borongan sa pagpanguna ni SM Ruth Rivera Abunda. Good morning liwat sa aton sister station, Kuya Aljon Malot from Radyo Pilipinas Sugod, ngan sa bug-os nga pwersa sa pagpanguna ni SM Dindo Alaras. Good morning sa aton igka-CPCO, Sir Bong Pedalino, tikang sa PIA Southern Leyte, sa pagpanguna ni Regional Head Rian Arento, ngan aton partner sa academe, Ma'am Mikay Gongora, ngan sa bug-os nga pwersa san VSU DYDC FM sa pagpanguna ni Dr. Cristina Gabrillo. Ngan dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, sa ngaran san aton acting station manager Hinaro Navilon, ako an iyo makakaupod yana nga Huwebes nga edisyon, Charmaine Perito Balvas. Ngan kaupod liwat naton sa master control, si Engineer Reyzano Barandino. So, syahan update san kamutangan san panahon dinhi sa Calbayog. Susugad man kami dinhi, Ate Soc, ano, in kakulop talaga naka-eksperyensya kami san pag-inuran kutob gab-i. Pero yana, nakikita man naton in hinay-hinay na liwat nga nasilip si Mister Sun. Oo, hinay na nga nagpapasikat, ano, si Mister Sun. Naghahayag an amon kalangitan. Pero ada pa kami sa partly cloudy skies, ano, temperatura naman sa 26 degree Celsius. Sugad man, ada an posibilidad pa gihapon san pag-uran, no? Inabi na pag-ulpot san kulop diri ngani gab-i, so mas maupay gihapon nga magbalon kita, magdara kita san aton raincoat, diri ngani kalo, ano, para naton malikyan an mga pagkasakit. Update naman san pagtagatubig, Calbayog Water Company Incorporated. May-ada didi ginpalusad nga water interruption o mawawad-an supply san tubig sa pipira nga parte san Calbayog City. Buwas ini adlaw Biyernes, July 31, 8 a.m. pakadto 5 p.m. So magkakulop, ano, nga mawad-an supply san tubig. Para ini paghatag lugar san bubuhaton nga final interconnection san mga linya san tubig dapit sa National Highway corner feeder road dida sa Old Road, Barangay Trinidad, parte gihapon san an pag-improve san water distribution system san Calbayog Water. So, apektado sini an Barangay Basud, sugad man Old Road san Barangay Trinidad. Update pagtagakuryente sa Meralco 1, waray naka-schedule nga power interruption para yana nga adlaw, padayon o duro-diretso an serbisyo san pagtagakuryente dinhi sa Calbayog. Samtang, anunsyo sa Meralco 1, oo, para san aton mga MCOs, miyembro konsumidores tag-ada nga nagdaog po san pa-raffle san ginbuhat nga AGMA last Saturday, July 25, 44th AGMA ngan 6th SECA, State of Electric Cooperative Address. Para san waray pa po nakakuha san iyo mga raffle prizes, oo, i-claim na po ini. Alayon la pagbisita sa Meralco 1 headquarters sa Barangay Cariman, Calbayog City, an pag-claim kutob na la next week, Friday, August 7. So, diri gihapon malimot nga sa pag-claim, dad-a an iyo raffle ticket, sugad man an iyo valid government issued ID or nano man nga ID, pagpamatuod san iyo pagkakakilanlan. Again, an last day san pag-claim o deadline san pag-claim, next week, August 7, Friday. So, kay kun diri niyo ma-claim, mafo-forfeit po ini nga raffle prizes, diri na niyo makukuha. Usa pa nga anunsyo, dinhi gihapon sa Calbayog. Oo, pahinumdom naman para sa ngatanan nga mga aplikante san second semester educational grant. So, base sa anunsyo san Community Program Coordinator's Office, an katapusan nga adlaw san pagsumiter san requirements next week, Friday, August 7. So, importante nga pahinumdom, waray na po extension ini. Last day na, deadline, August 7. Sugad man kay kun kulang an iyo requirements nga igpapasa or kay kun diri ka makaabot san deadline, adto la an mga nakapasa kompleto o nakahabol san deadline an igpoproseso an iyo aplikasyon. Again, deadline san pagsumiter requirements next week, Friday, August 7. And para san kadugangan pa nga impormasyon, alayon la pagbisita san official Facebook page san Community Program Coordinator's Office Encoding Team. Ngan para naman san mga balita nga naandam dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, 16 nga barangay nakatagamtam san serbisyo caravan san LGU Hinabangan. PhilFIDA, padayon an pagbuhat climate smart training para san mga abaca farmers sa Calbayog. Ngan gender inclusive tourism awareness training on basic caving course manilampuson nga ginbuhat sa Catbalogan City. An detalye igpapahamtang sa second part san aton programa, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga thank you, ka-RP. Susid ka dyan. Ate Charmaine Perito Valves, yana, makadto kita, ngain kita yana, Kuya Alquin. Sige, ngadto kita dida man anay Southern Leyte. Nga aton inaantabayanan nga trivia ni Sir Bong Fidelino, iton aton Enforcement Manager hit PIA Southern Leyte. Sir, go ahead. Sir Bong. Yes, mayong buntag usab kanimo, Ma'am Sok Aberia, ang host nato karon nga edisyon sa atong tulumanon. ug sa aton mga kauban sa buhat diha ka PCO, diha sa Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, DYES, sa Borongan, Eastern Samar. Ingon man, maayong buntag sab diha sa Calbayog sa DYOJ. Sa aton kauban sa buhat ka PCO ni Ma'am Shermaine Balbes. Ug usab sa aton mga kauban sa buhat dihang dapita. Ingon man, good morning diha sa Baybay City. Sa aton mga kaubanan diha, atong ka-academe, si Ma'am Micaela Gongora. Good morning kaninyo dihang tanan. Ug sa way pabor-pabor, sa akong kaprobinsya, Sir Aldon Malot, maayong buntag. Morning, Sir Bong. Mga kauban sa buhat ka PCO diha sa among sibianan. Sa tanan atong tigpaminaw dinhi sa Region 8 ug sa tibuok kalibutan nga nakapaminaw sa kining Facebook Live ug ingon man sa radyo, maayong buntag kaninyong tanan. Hinaot nga hapsay ug way kabilinggan ang atong pagkabutang nining mga gutloa. Diri sa dakbayan sa Maasin, madag-umon, as in madag-umon. Nagkurismaot gyud ang panahon. Murag way chance nga mugimaw ang adlaw diring dapita. Manghinaot sab ta nga dili gyud hingpit nga muulan. Kay karong adlaw, pagkahimuon ang grand opening nining gitawag og Pabulhon Agri Aqua Fair. Ano ya, Pabulhon Agri Aqua Fair diri sa dakbayan sa Maasin. In connection kini sa pagsaulog sa ika-26 na nga cityhood anniversary, pagkahimong dakbayan diri sa Maasin. So, hopefully, mapahigayon ang kalihukan, bisag dag-om, basta wa na may uwan. Ug muuwan pod, bisag ginagmay-gagmay lang. Sige, taghandyo, no? Musabot naman ning Lord nato. Samtang kabahin sa atong kahimtang sa kuryente, dunay naka-schedule karong adlaw gyud nga brownout sa pipila ka mga dapit ning atong lalawigan. Karong adlaw, Hulyo 30, diha sa Purok African Daisy, Barangay Upper Pansaan, Maasin City, usa lang hinuni ka oras ug tunga, 9 a.m. to 10:30 a.m. So, hopefully, nakapangandam na kamo karon diha. Lain nga area, mag-schedule power interruption karon, Eskina Danao, Barangay Hinapo, sa Tomas Oppus. So, naay Hinapo sa Tomas Oppus, naa poy Hinapo diri sa Maasin. Pero Tomas Oppus ni nga Hinapo, ang schedule dinhi, 10:30 to 12 noon. Oh, ug sab, karong ala 1:30 ngadto sa alas 3, diha gihapon sa Barangay Hinapo. Ug lain pa, Sitio Taytay, Barangay Hinapo Dako, Maasin City. O, mao ni ang giingon nga naa poy Hinapo sa Maasin City, 9 a.m. to 11 a.m. ang schedule nga brownout. Karong adlaw ba ni? Oh, yes. Ugma dinhi sa Hinapo Dako, Maasin City, o kiring sa, unsa ni? Amo ra, ugma. So, hinaot nakapangandam na kamo karong mga gutloa. Samtang lain schedule nga interruption, tagsa ka oras ra hinuon, buntag, 5 a.m. to 6 a.m., unya hapon, 5 p.m. to 6 p.m., gikan sa Barangay Hiwangon, Malitbog to entire Sugod Bay. Apektado ilang Sir Aljon diha. Pacific area, ug ngadto na sa Barangay Kikilo, Abuyog, Leyte. Karon pa hinuon ning Sabado, Agosto 1. Ang rason, mag-normalize sa power o mag-correction sa mga transmission line defects. Ang karong adlaw diay, ang ilang rason, mag-puli, mag-ilis og transformer. So, expected man gyud ni, no, matag karon ug unya, naa gyoy mga ipatuman nga brownout. Ang ato lang, pagpangandam. Samtang sa laing bahin, kabahin sa kahapsay kalinaw diri sa dakbayan ug sa lalawigan, generally peaceful. In fact, karong adlaw, ha, karon as in karon, nagsaulog atong kapulisan og culmination sa ilang Police Community Relations Month. Diha sa gipahigayon nato nga outreach program pagka Martes, in relation gyapon ni sa Police Community Relations Month with the coordination of PAG-PTD, kining Police Advisory Group for Police, Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development didto ta sa Barangay Pinascuhan sa dakbayan sa Maasin. Nanghatag ta og mga school supplies, nagpakaon og Jollibee. Lami man gyud ang Jollibee. Ug uban pa, kanang pansit nga dagko. Unsa ray ngalan anang pansit nga dagko? Spaghetti. Di na mo ta kaila. Spaghetti diay. Okay, so mao na aton mga pasiuna. O, sa di pa ta padto sa atong headlines, sa sambahan, duha atong headlines ron, duha atong i-share nga balita. Ari una ta sa atong gamayng trivia. Nahibaw ba mo nga ang amahan ni PBBM, si Ferdinand Marcos Senior, nagtesting na pagpalupad og rocket nga ginganlan po niya og Bongbong? Usa sa mga gisulti ni President Marcos Junior sa iyang SONA pagka-Lunes nga wa kaayo mamakpak ang kadaghanan, mao ang pagpasutoy og rocket ngadto sa space didto sa Cagayan, Northern Luzon, kay naa man po'y Cagayan diri sa Mindanao. Human gitukod ang Philippine Space Agency nadtong 2019, ubos pa sa administrasyon ni Pangulong Duterte, angayan lamang nga magpalupad na pod og rocket ang Pilipinas, kay ang The New Frontier lagi karon adto naman sa space exploration. Sa unang panahon, sa dagat, hala, tabok-tabok ang mga isla. Karon, tabok-tabok naman mga planeta. Busa, bisag in-ani ra ta sa Pilipinas, di gyud ta magpalupig. Pero ang mga palit sa atong kasaysayan, nag-ingon nga nakapalupad na gyud rocket ang Pilipinas. Kay adtong mga katuigan sa 1970s, wa pa mga tawo siguro ning atong mga kaubanan dinhi. Si President Marcos Senior ang nagpalupad niini, Bongbong pa gyud ang gingan sa rocket, dagnay ni sa atong presidente karon, anak ni Marcos Senior. Niadtong March 12, 1972, ang Missile Development Program sa Pilipinas nga may codename Project Santa Barbara, malampusong nakatesting pagpalupad og rocket didto ni sa Carvalho Island, duol sa Corregidor. Ang gitas-on, gibana-bana mga 50 kilometers. Taas-taas pod, no? Dayong balik na paghagsa sa dagat. Apan naundang kining space rocket program kay diha man lagi People Power ngadtong 1986. Primero na ning Bongbong rocket napalupad, pero diha na mga 50 ka rocket gyud ang napalupad sa Pilipinas. Fast forward sa pagka 2020, di pa lang dugay, diha gyud mga estudyante sa Cebu. Pito sila kabuok, unom lalaki, usa babaye. Nakapalupad gyud sila og rocket. So, panahon na nga mag-rocket science sa gyud ta dinhi sa Pilipinas. O dili lang ta magpaabot og pirming ayuda. Samtang sa atong balita nga mahimong ikapakig-ambit, opisyal sa National Electrification Administration miingon, dili Soleco ang kinatas-an og singil sa kuryente. Padre Burgos Mayor nagpasalamat kang PBBM sa programa alang sa mga barangay. Kana, mao'y atangan sa atong mga tigpaminaw. Inigbalik sa ikaduhang bahin ning Huwebison natong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Sir Bong. Good morning, Eastern Visayas. Yes, aton susuyuron adton Leyte, tikang didto ha Maasin, mapakadto kita ha sugod Southern Leyte, kakadto naton an aton mga ka-RP ha Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod, ada hi Kuya Aljon Malot. Morning, Eastern Visayas. Yes, Ate Sok, good morning. Maupay nga aga diha kanimo, ug ingon man sa ato nga mga kaubanan diha sa DYES sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, ubos sa pagdumala ni Ate Ruth Rivera Abunda. Likewise, sa lain pa nato nga sister station, Ate Charmaine Perito Balvez, maupay nga aga, and sa ato nga mga kaubanan diha sa DYOG Calbayog, ubos sa pagdumala sa atong acting station manager, Sir Jean Navilon. Good morning kaninyong tanan, no, and ingon man sa ato nga mga suking tigpaminaw diha sa inyo nga dapit. Sa ato nga partner sa academe, ang DYDC FM sa Visayas State University, Ate Micaela Gongora, maadyong buntag diha kanimo, no, ug ingon man sa kinatibuk-ang pwersa sa DYDC sa pagdumala sa ato nga station manager, Doctor Christina Gabrillo. And, oh, sa walay pabor-pabor, no, atong silingan ang gikan sa Philippine Information Agency, Southern Leyte Provincial Information Officer Bong, maadyong buntag. Ingon man kang Sir Loloy, ug sa ato nga mga higala diha sa dakbayan sa Maasin. And likewise, no, sa ato nga mga kaubanan sa Philippine Information Agency, Eastern Visayas, sa panguna ni Sir Rian Ariento, maayong buntag kanatong tanan. Gikan diri sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sogod, sa ngalan sa mga station manager, Sir Dindo Alaras, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Aljon Malot, and kauban nato sa Master Control, Engineer Nuki Parado. Unahon nato ang update sa panahon, no, dinhi sa lungsod sa Sogod, ingon man ang panaon ug Pacific area sa kasamtangan, adunay paningkamot, no, adunay effort nga magpakita unta sa iyang kahayag ni Haring Adlaw, no, atong namatikdan nga ning gimaw na ang iya nga bidlisiw, no? Adunay effort lagi nga mao gyud ang motigbabaw karon nga adlaw. Apan naa gihapon ang baga-baga, no, nga panganod sa kawanangan, posible nga maghatod og mga pagtaligsik nining adlaw, sanglit ato nga pahinumdom, dili gihapon malimot sa pagdala, no, sa inyo nga tagsa-tagsa ka mga proteksyon panahon nga mogawas sa inyo nga panimalay for personal man or official, no, nga mga rason. Dad-a ang inyo nga mga raincoat para sa ato nga mga motorista ug uban pa nga mga panangga to make sure nga aduna kitay panalipod kung kalit lamang nga mobundak ang uwan. Kay previous days, no, nakasinati gyud kita og medyo hinay ngadto sa kusog-kusog nga mga pag-uwan, no. In fact, ang ato nga DOST PAGASA nagpasabot nga adunay duha ka low pressure area nga gibantayan karon, no. Ang usa sulod sa Philippine Area of Responsibility, ang usa naa pa sa gawas, apan quote-unquote unlikely to develop into tropical depression sulod sa 24 oras. But bisan pa man ni ana, we have to be mindful, no? We have to be kining vigilant nining klase sa ato nga panahon. Dapat ato nga seryosoon ang pag kining search, no, niining mga update matag adlaw sa ato nga panahon. I-follow ang ato nga DOST PAGASA kay kita nasayod nga ang ato nga kaandam magikan man sa husto gyud, no, nga impormasyon. Samtang ato nga update, mga kaigsunan, sa panglawas, no, sa dili pa matapos ang buwan sa Hulyo, ang ato nga mga lokal nga panggamhanan, no, pahabol nga nagpahigayon niining mga culmination activity para sa Nutrition Month, no, diin para sa karon nga tuig himugatan ang tema nga kining ang balance between nutrition and kinaiyahan, no, ang ato nga environment. So, nangandam na usab ang ato nga mga local government unit para sa paghimuon nga supplemental immunization activity, no, and padayon usab ang paglusad, no, sa uban pa nga mga health services ngadto sa katawhan. Peace and order situation sa nakalabay nga 24 oras, generally peaceful ang mga kalungsuran dinhi sa ato nga probinsya sa Southern Leyte. Ang ato nga kapulisan, padayon ang ila nga visibility diha sa mga katilingban aron masiguro, no, nga walay dagko nga mga kadaot or ingon man mga insidente ang mahitabo, mga higala. Alright, ug para sa ulohan sa mga balita nga nahikay sa tibuok pwersa sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod, karong adlaw, adlaw nga Huwebes, Hulyo 30, tuig 2026, sa ato nga programang Good Morning Eastern Visayas. Nag-una sa ato nga balita, Women's Livelihood Training sa lungsod sa Saint Bernard, Southern Leyte, nagmalampuson. 16 ka mga persons deprived of liberty sa Sogod District Jail migraduar sa Drug Recovery Program. Provincial Caravan sa Southern Leyte mobisita sa Malitbog, Southern Leyte. Ug 26 ka mga pulis sa Southern Leyte na-promote. Kanang inyo nga tangan, mga kaigsunan, kay sa pagbalik sa Radyo Pilipinas Sugod among ihatod ang kompletong detalye sa naasoy nga mga balita dinhi lamang gihapon sa programang Good Morning Eastern Visayas. Daghang salamat ka-RP Aljon Malot. Yana aton la gihap susubayon adton Leyte. Mapakadto naman kita ha DYDC-FM, an sibianan niton Visayas State University, ada hi Ate Mikay Gongora. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Ma'am Sok, good morning. Maupay na aga, ingon man sa kinatibuk-ang puwersa sa Radyo Pilipinas, Borongan. Good morning, maupay na aga gihapon kang Ma'am Charmaine Perito Balves sa Radyo Pilipinas, Calbayog. Sa aton mga nagkadaiyang Waray-Waray na listeners, yes, good morning. Good morning gihapon, maadyong buntag ang Sir Bong sa PIA Southern Leyte, ingon man kang Aljon Malot. Good morning, bes. Ug sa aton kaubanan diha sa Radyo Pilipinas Sugod, sa mga nagpaminaw nato diha, ano. And of course, sa atong Tunghaan Visayas State University. Good morning, maayong buntag, ug sa atong dakbayan sa Baybay, Leyte. Sa mga nagpaminaw nato, maparadyo man og sa atong Facebook Live, sa makausa pa, maadyong buntag, happy Thursday, mga higala. Sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Micaela Gongora ang inyong makauban nining Huwebes nga edisyon ni atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Ug alang sa atong mga pasiunang impormasyon, sa update sa atong panahon, base sa gipagawas sa Weather Advisory and Information System For today's condition, cloudy ang atong panahon karon, mga higala. Though nagpakita ang atong haring adlaw, apan mapanganuron gihapon, no, ang atong kalangitan. Anaa sa 25 to 30 degrees Celsius ang atong temperatura ug adunay 50% nga tsansa sa pag-ulan. So, always reminding our listeners nga dapat gayod magdala og payong, raincoat or any protection sa ulan aron dili mabasa, no, ug malikayan kini mga sakit-sakit sama sa ubo, sipon ug uban pa, no. And of course, we need to drink plenty of water kay ang atong current heat index anaa sa 27 degrees Celsius, mga higala. Sa atong, sa laing bahin naman, oo, by the way, happy birthday to our Vice President for Planning and Development, Dr. Glenn Pajares. Yes, sir, happy birthday. And may your leadership, oo, no, and commitment sa pag-shape sa better nga VSU magapadayon gayod, no, and maga-inspire to every hashtag proud Viscan, no? So, once again, happy birthday gikan sa kinatibuk-ang puwersa sa DYDC FM. Okay, so, sa lain pang impormasyon, pahibalo, ang atong kapulisan, no, padayon gihapon ang ilang Oplan Bandilyo. Oo, para mapahinumduman. This is to remind actually the residents of Baybay City, no, sa nagkadaiyang mga mahinungdanong impormasyon para mapalig-on ang public awareness and ma-practice ang discipline and pagiging responsible, no? So, adunay gipahigayon nga nagkadaiyang Oplan Bandilyo on shooting incident safety tips, on fight against illegal drug use, on the rules and regulation as directed by DILG Secretary, ug uban pa nga mga relevant nga information nga dapat gayod masayran sa atong mga residente. So far, sa atong Baybay City Information Office sa laing bahin, walay pahibalo, no, or walay, yeah, mahinungdanon pahibalo as of the moment. And ang atong LEYECO naman, ang atong kuryente, adunay NGCP Power Advisory number 2026-029 on July 30 to July 31, para kini mag-replace og wood pole structures along Hilongos to Baybay, no? So, ang apektadong area sa July 30, Barangay Taon-Taon sa Inopacan, 5 a.m. to 6 p.m. On July 31, Barangay Taon-Taon, Inopacan, 5 a.m. to 6 p.m. gihapon. And on July 31, Barangay Palhi to Baybay, 5 a.m. to 6 p.m. Barangay Palhi, Baybay, 5 a.m. to 6 p.m., mga higala. So, take note na lang niini power advisory. And mamahimong bisitahon usab ninyo ang LEYECO 4 alang sa dugang pangkasayuran. Sa atong tubig naman, so far walay abiso, mga higala, no, nga gipagawas ang atong Baybay City Water District. And alang sa mga balita nga nakalap karong adlaw, First International Research Conference sa Physical Education, Sports, Culture, ug Arts Education, malampusong gisugdan na sa VSU. Baybay LGU, gipangandaman na ang Measles Rubella Supplemental Immunization Activity ug National Immunization Program. Aton nga dugang detalye sa second half niya atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat, Mikay, ngan 36 minutos na nakalabay alas 8, ngan adi adton pira han amon igpapahat nga balita, Gender Responsive Systems Approach to Universal Healthcare Project in Universal, oh yeah, amo ini adton ig-share nga balita ni Ate Pen Pumida. Samtang Borongan City Police Station ginkilala nga top performer ug best city police station ha Rehiyon 8. Pakiantabay hadton detalye nasabi nga mga balita ngan hin kadugangan pa nga mga notisya. Ngan syempre adton nahikay nga mga balita han tibuok nga person. Good morning, Eastern Visayas. Iglalatag, igdidetalye hiton ikaduha nga paypay han Good Morning Eastern Visayas. So, pakiatang unina hiton pagbalik. So, dida la kam. Mabalik kami syempre, kataliwan la hin mga pira nga pahinumdom. Happy 37th anniversary of Radyo Pilipinas Borongan. Thank you for the collaboration. Thank you for the partnership. Thank you for the good governance. Thank you to the staff. Thank you to Ate Rose. Thank you for tanan. Damo po nga salamat. Thank you for kinasingkasing niyo nga pag-ugop hiton syudad hiton Borongan, pinaagi hiton pagpasamwak hiton mga maghinungdanon nga mga polisiya ngan mga programa nga ginpapatuman hiton syudad hiton Borongan. Without this collaboration with Radyo Pilipinas Borongan, I don't think it would be possible. And I'm looking ahead for more collaboration, and at the same time, let us invest on innovation, how we will be able to reach our constituents, especially it yadto nga mga part ng barangays nga diri pa accessible at this time hin maupay nga kalsada. So again, salamat hiton ngatanan nga nakomponer hiton Radyo Pilipinas Borongan. Hini yana nga diri pa accessible at this time, ngan sana magin mabinungahon nga kalsada. So again, salamat, pagpadayon nga paghatag hin eksakto, hirani hit kamatuoran nga mga programa hiton aton gobyerno. Again, congratulations to all of you, ngan mabuhay kamo anmi. The Lord, pagpadayon it paghatag hin eksakto, hirani hit kamatuoran nga mga programa hiton aton gobyerno. Again, congratulations to all of you, ngan mabuhay kamo anmi. The Lord, God bless. 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. Good morning, Eastern Visayas. Ya, 39 minutos na nakalabay ha alas 8. Diretso naton pasadahan an mga detalye han mga balita. Mapakadto kita ha DYOG, ada hi Ate Charmaine Perito Balbes. Good morning, Eastern Visayas. Para sa detalye sa mga balita, para sa aton programa Good Morning Eastern Visayas, Huwebes nga edisyon, syahan dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, 16 nga barangay nakatagamtam san serbisyo caravan sa LGU Hinabangan. Pamatian ta an detalye matikang kan JM Sumino. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. 16 nga barangay nga sakop san Retold Community Support Program or RCSP an nakatagamtam san serbisyo publiko sa katatapos la nga Serbisyo Caravan 2026 san LGU Hinabangan. An Serbisyo Caravan Program nagtikang sadto nga June 23, 2026 sa Barangay San Rafael nga nagsunod-sunod kada semana hasta san maubos maserbisyo hiya ngatanan nga 16 nga barangay, samtang an culminating activity ginbuhat sa Barangay Concord, Hinabangan, Samar. An panuyo san programa amo an pagharani san serbisyo san gobyerno ngadto mismo sa mga tay-aw nga mga lugar, sugad san food assistance ngan rice distribution, medical consultation ngan paghatag mga bulong, vaccination ngan immunization ngan damo pa nga mga serbisyo. Samtang kinarawat naman san television sets ngan educational material an mga ECCD or Early Childhood Care Development Center. Sa mensahe ni Municipal Mayor Honorable Clarito Rosal, iya ginparig-on an pagiging komitido san gobyerno nga no barangay is left behind o wara barangay nga mababayaan san dekalidad nga serbisyo san gobyerno. Ini nga programa usa san katumanan san ira sinumpaan nga paghatag serbisyo ngan pamati san mga pangarabha san komunidad. An aktibidad tinambungan liwat ni Attorney Joshua Marlito Amistoso, LGO 02, ngan Provincial RCSP Focal Person nga representante san DILG Samar Provincial Office, pati na liwat ni Adrian Thomas Colasito, Assistant Division Chief of the Local Government Monitoring and Evaluation Division or LGMED. Tikang naman siya sa DILG Region Office 8. An LGU Hinabangan nagpapabilin nga marig-on san padayon nga pagpaangbit san mga programa nga magpapauswag san katawhan, pag-aghat san partisipasyon san komunidad, ngan pagpakaupay san kinabuhi san kada Hinabangnon. Para sa Bagong Pilipinas, JM Sumino, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat sa imo report, JM Sumino. Good morning, Eastern Visayas. Samtang sa laing bahin, ang Southern Leyte Electric Cooperative, Consuleco, dili mao ang kinatas-an nga electricity rate sa nasod, sukuhi sa mga namantalang post sa social media. Sumala pa ni Attorney Omar Mayo, Deputy Administrator for Electric Cooperative Management Services sa National Electrification Administration, kun NEA. Yung sinasabing ang Sulico ang pinakataas ang singil sa kuryente, hindi po totoo yon. Si Mayo nagkanayon sa iyang mensahe isip guest speaker sa ika-48 nga Annual General Membership Assembly, AGMA, nga gihimo sa Sulico Compound pagka-Sabado, Hulyo 25. Hinuon, wala nganli ni Mayo ang electric distributor nga niya pa, mas taas pa ang singil kaysa Sulico. Sa iyang pakigpulong, gihisgutan ni Mayo ang maayong performance sa kooperatiba, ingon nga Triple A Cooperative ang kinatas-an nga grado sulod na sa 11 ka tuig. Gidugang pa niya nga sukad sa tuig 2022 hangtod 2025, 100% ang grado sa niya sa pagdumala sa maong kooperatiba. Iyang gitumbok usab nga ang pag-angkon sa maong taas nga grado naggumikan sa hugot nga pagpaluyo sa mga membro, konsumidor, tag-iya sa kooperatiba, gumikan sa ilang regular nga pagbayad sa bayranas kuryente ug sa saktong panahon pod sa pagbayad. Liboan ka mga membro, member consumer owners kon MCO sa Sulico ang linawas nga mitambong sa maong kalihukan, dili lamang gikan diri sa dakbayan sa Maasin, kundi gikan sab sa uban pang mga kalungsuran sa lalawigan ug naa sab sa online. Sa maong panagtigom, giaprubahan ang pipila ka mga resolusyon sama sa pag-support sa franchise application sa Sulico nga tua na sa Senado. Ingon man ang pagpadayag pagsupak sa taas nga kobransa sa giingong line loss and congestion cost nga naa sa bill sa kuryente. Gibutyag sab ni Sulico General Manager Cielito Ogdoc ang pagpasiugda og online signature campaign sa di madugay aron pakigbatukan ang maong line loss og congestion charges. Samtang gibutyag ni Ogdoc nga ang Sulico nakapasuga na sa tanang 500 ka barangay sa probinsya. Apil na gani ang tulo ka barangay nga sakop sa lungsod sa Abuyog. Ang 48 AGMA nagdala sa tema Co-op Power, Governance Stronger, Service Smarter and Future Brighter. Bong Pedalino, alang sa Good Morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang sa nag-una nga balita gikan sa Radyo Pilipinas sa Sogod, Women's Livelihood Training sa Saint Bernard nagmalampuson. Para sa kompletong detalye, anang report ni Ria Micate. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagmalampuson ang duha ka adlaw nga Women's Livelihood Training on Rags and Potholder Making nga gipagamit sa Quitsagon, Saint Bernard, Southern Leyte, niadtong Hulyo 27 ug 28. Ubos sa pagpanguna ni MENRO Head Mitchie Ramada, gipagamit kini aron mapalambo ang kahibalo ug kahanas sa mga kababayin-an ug makahatag og dugang oportunidad sa panginabuhian. Gawas sa pagkat-on sa paghimo og rags ug potholders, gipasiugda usab sa mga kalihukan ang kabahinungdanon sa inclusivity ug patas nga oportunidad alang sa tanang sektor sa komunidad. Usa sa mga nakahatag og inspirasyon mao si Miss Norma Oganya, usa ka person with disability kon PWD, nga aktibong miapil sa pagbansay ug nagpamatuod nga ang kahimtang sa kinabuhi dili babag sa pagkat-on ug pag-uswag. Gituohan sa LGU nga ang matag kahanas nga makat-unan usa ka lakang padulong sa mas maayong kaugmaon ug mas lig-on nga panginabuhian alang sa mga pamilya sa komunidad. Balita gikan sa lungsod sa Saint Bernard, para sa Bagong Pilipinas, Ria Micate, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Daghang salamat sa imong report, Ria Micate. Good morning, Eastern Visayas. Sa lain pang balita gikan sa VSU DYDC FM, First International Research Conference sa Physical Education, Sports, Culture ug Arts Education malampuson gisugdan sa VSU. Ani ang detalye sa report ni Ray Bael, student intern. Gipahigayon sugod kagahapon nga adlaw, Hulyo 29, 2026, sa VSU RDE Hall ang gipaabot nga First International Research Conference on Physical Education, Sports, Culture and Art Education, nga nagdala sa temang Advancing Research and Teaching Practice in Physical Education, Sports, Culture and Arts Education. Gipasiugdahan kini sa Institute of Human Kinetics kon IHK, isip usa sa mga kalihukan sa pagsaulog sa ilang ika-50 nga bulawanong anibersaryo. Gitambungan ang maong komperensya sa nagkalain-laing mga educator, researcher, cultural worker, artist, ug coach gikan sa sulod ug gawas sa nasod pinaagi sa face-to-face ug virtual nga pamaagi. Sumala sa opisyal nga talaan sa IHK, miabot sa 92 ka delegates nga mitambong on-site, diin 46 niini gilangkuban sa mga presenter, mga estudyante ug propesyonal gikan sa nagkalain-lain nga unibersidad ug institusyon, lakip ang Leyte Normal University, Polytechnic University of the Philippines, kon PUP, Cagayan State University, Southern Luzon State University, Bulacan State University, Cebu Technological University, ug LAT INC. Naglakip usab ang maong komperensya sa mga partisipante ug presenter gikan sa gawas sa nasod sama sa AIRET Toulouse, France, ug 3L Engineers Rodez, France. Dugang pa, labaw sa 100 ka partisipante ang nagsubay sa maong komperensya pinaagi sa Zoom. Usa sa mga nag-unang keynote speaker sa maong kalihukan mao si Dr. Eya Christine Clarice Tolen Escueta. Sa iyang presentasyon, gipasiugdan niya ang tulo ka pangunang punto bahin sa paghiusa sa science ug art. Science and art is very important to be combined. One, it allows you to communicate your work, and two, it allows you to think outside of the box. If we only focus on one direction, it is as if we are following a recipe, then we cannot create new things. In science, in research, we cannot discover new things. We really need to touch base on our creativity so that we can look at the problem through a different lens. Dugang pa niini, gipasiugda usab ni Dr. Tolen Escueta ang kamahinungdanon sa paghiusa sa mga scientist, artist, ug engineer aron mas masabtan ang symphony of thoughts o siyerto sa hunahuna. Matod pa niya, ang panukiduki nga gipaluyuhan sa epektibong paggamit sa biswal ug art nakasulod sa mga manguna nga siyentipikanhong journal sa kalibutan sama sa Nature, Science, ug Neuron. Pinaagi sa maong international nga komperensya, gipadayon sa Visayas State University ang iyang paningkamot sa pagpalambo sa panukiduki, pagtudlo ug international nga pagtinabangay. Kini usa ka pagpamatuod sa padayon nga pagbarog sa VSU isip sentro sa kabag-ohan, kultura, ug siyentipikanhong panukiduki. Gikan sa VSU DYDC FM, Ray Bael, Student Intern. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Ray Bael, Student Intern, sa imong report. Good morning, Eastern Visayas. Samtang balita han ATAD hiton maupay nga panlawas, Plan International ginpresentar an GRAPS UHC project ha UHC Summit ha Eastern Samar. An detalye tikang kan kasamang Penpen Pumida. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Iginpresentar han Plan International Pilipinas an Gender Responsive Systems Approach to Universal Health Care kon GRASP UHC project durante han Provincial Universal Health Care UHC Summit ha Eastern Samar. Ha presentasyon ni Maria Marvi ug Rimen Bantang, Project Officer han Plan International Eastern Samar, iginsaysay niya nga an proyekto nagtutuyo nga suportahan an implementasyon han universal health care pinaagi han pagparig-on han integrated local health systems ngan paghatag hin gender responsive, inklusibo ngan dekalidad nga serbisyo panlawas. Sumala ha iya, naka-focus an GRASP UHC ha pagbulig ha mga kababayin-an, kabataan, ngan iba pa nga mga bulnerable nga sektor ha mga geographically isolated ngan disaster-prone nga lugar, basi masiguro nga waray bisan hin-o an mahibibilin ha pagkarawat hin kaangayan nga serbisyo panlawas. Lakip han mga interbensyon han proyekto an pag-empower han mga community health champions pinaagi han health literacy ngan participatory governance, pagparig-on han local health systems ha lebel han mga bungto, ngan pagpakusog han provincial health systems pinaagi han epektibo nga liderato ngan maupay nga pangobyernohan. An presentasyon bahin han GRASP UHC project, kabahin han padayon nga paningkamot han Plan International ngan han provincial government han Eastern Samar, kaupod han Department of Health ngan iba pa nga mga partner agencies ha pagsuporta han implementasyon han universal health care para ha mas dekalidad, inklusibo ngan accessible nga serbisyo panlawas para ha ngatanan nga Estehanon. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat kasamang Penpen. Iginpresentar han Damo nga salamat kasamang Penpen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. Balik dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, PhilPHEDA, padayon an pagbuhat climate smart training para sa mga abaca farmers sa Calbayog. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ginpapadayon san Philippine Fiber Industry Development Authority, PhilFIDA Regional Office 8, an ikalima nga sesyon san Climate Smart Field School on Abaca Production Technology sa Barangay Gabay, Calbayog City. Ginbuhat an training sa Abaca Nursery sa Barangay Gabay nga naka-focus sa nutrient management, usa san importante nga bahin sa climate smart agriculture. Ginpangunahan an lecture ni Romeo Prado, Registered Agriculturist, Fiber Development Officer 2, nga naghisgot mahitungod san soil, water, ngan nutrient management upod an husto nga paggamit san organic ngan inorganic fertilizers para mapauswag an kahimsog san tuna ngan nutrisyon san abaca. Gintutdoan liwat an mga partisipante mahitungod san papel san nitrogen-fixing leguminous trees sugad san ani ngan nara sa pagpauswag san soil fertility, pag-regulate san microclimate, ngan pagproteher san tuna kontra erosion ngan landslide. An CSFS ginpatuman san PhilFIDA sa pakigkolaborasyon san City Government of Calbayog ngan City Agriculture Office agod mapakusog an kahibaro ngan teknikal nga kapasidad san mga mag-uuma sa paggamit san climate resilient ngan sustainable nga teknolohiya sa produksyon san abaca. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Good morning, Eastern Visayas. Samtang balik dinhi sa Southern Leyte, ang local chief executive sa lungsod sa Padre Burgos, Mayor Maria Fe Crispina Poblete, nagpadayag sa iyang dakong pasalamat kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ngalan sa katawhan sa iyang lungsod, gumikan sa programa niini alang sa mga barangay, ang Bawat Barangay Makikinabang kon BBM program. Ang scholarship alang sa mga tally graduate na nga mga estudyante, dako kaayo kinig ikatabang nga nahatagan sila ayuda para paghuman sa ilang pagtuon ug usab sa mga projects nga sarang madapat sa barangay. Nagkarayon si Mayor Poblete dihang nahinabi sa PIA pagka-Martes didto sa iyang buhatan. Gibutyag sa mayor nga nahatag na ngadto sa 11 ka mga barangay sa Padre Burgos ang gahin nga tag 200,000 pesos sa kada barangay. Diin an katunga niini gamiton alang sa pagpatiwas sa pag-eskwela sa lima ka graduating college students sa barangay, ug lain katunga para sa kahimanan nga magamit sa baryo. Kolektahon unya sa lungsod pinaagi sa mamahandi sa lungsod ang liquidation kon giunsa paggasto sa mga barangay officials ang salapi, ug ipasa sab kini maong gi-compile nga liquidation report ngadto sa buhatan sa presidente, si Mayor Poblete miingon. Iyang gipaniguro nga padayon kining gimonitor o gi-supervise kining maong programa alang sa kaayohan sa mga mulupyo sa barangay. Samtang si Benitez Paloma Hido, ang Municipal Local Government Operations Officer sa Padre Burgos, midason usab sa pamahayag sa mayor kalabot sa pagsunod unsa nay kahimuan sa maong programa. Sa sunod semana, gikatakdang magtigom ang Liga ng mga Barangay sa Padre Burgos, ug niana unyang panahona, masayran na unsay gidapatan sa maong salapi nga natugyan ngadto sa mga barangay. Hinuon, dihang gi-follow up ni Paloma ang Liga President sa lungsod, si Virginia Monte de Ramos, punong barangay sa Cantutang, mitubag kini nga wala pa ma-release ang 20,000 sa lima ka estudyante kada usa kay nag-andam pa sa dokumento. Samtang sa proyekto para sa Barangay Cantutang, si Kapitan Monte de Ramos mitubag nga gisunod pa nila ang mga dokumento nga gipangita sa mga requirements. Gikan sa PIA Southern Leyte, Bong Pedalino, alang sa Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang 16 ka mga persons deprived of liberty sa Sugod District Jail migradwar sa drug recovery program. Ang detalye hatod ni Ma'am Gemma Destriza. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Malampusong gipahigayon sa Sogo District Jail ang graduation ceremony alang sa Batch 3 sa Katatagan Kontra Droga sa Komunidad Intensive Drug Recovery Program, diin 16 ka mga persons deprived of liberty ang nakakumpleto sa 24 ka module sa programa. Ang kalihukan gihimo ubos sa direktang pagdumala ni Jail Senior Superintendent Rel F. Sunon, DSC, JD, Regional Director sa BJMP Regional Office 8, sa pagpangulo ni Senior Jail Officer 4 Dindo Abueva, Officer in Charge sa Sogo District Jail. Gipasiugdahan sa seremonya o gipasidunggan sa seremonya ang dedikasyon, paglahutay ug lig-on nga tinguha sa mga migraduar sa pagbag-o sa ilang kinabuhi pinaagi sa Intensive Drug Recovery Program. Gipasiugdahan usab sa BJMP nga pinaagi sa panaghiusa sa buhatan, mga pamilya ug mga kaabag nga mga ahensya, mas mapalig-on pa ang rehabilitasyon, pagkaayo gikan sa bisyo sa droga ug ang malampusong pagbalik sa mga PDL isip mapuslanong miyembro diha sa katilingban. Balita gikan sa Sogo District Jail para sa Bagong Pilipinas, Gemma Destriza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Daghang salamat sa imong report, Ma'am Gemma Destriza. Oras nato alas 8:58 sa buntag. Ate Sok, Ate Charmaine, Ate Mikay, Sir Bong, una na kami nga manamilit diha sa ato nga mga suking tigpaminaw. Mao kadto ang mga report nga nahikay sa tibuok pwersa sa Radyo Pilipinas Sugod. Sa ngalan sa ato nga station manager, Sir Dindo Alaras, ingon man sa nakauban sa master control, Engineer Nuki Parado, Kuya Jun Antegra, kini gihapon ang inyong alagad sa kahanginan, Aljon Malot. Sa makausa pa, good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Sa katapusang balita gikan sa DYDC FM, Baybay LGU gipangandaman ang measles rubella supplemental immunization activity ug National Immunization Program. An detalye sa report ni Glody Cayunda. Ayon ang monitoring sa kaandam sa lokal nga panggamahanan kon LGU sa Baybay, alang sa umaabot nga measles rubella supplemental immunization activity kon MRSIA, ug sa padayon nga implementasyon sa National Immunization Program kon NIP, aron masiguro ang hapsay, luwas, ug epektibong pagpatuman sa mga programa sa pagbakuna. Atol sa monitoring, gisusi sa team ang mga microplan alang sa MRSIA ug NIP, lakip ang mga logistics, vaccine supplies, ug uban pang gikinahanglan nga preparasyon aron masuta ang lebel sa kaandam sa LGU alang sa kampanya sa pagbakuna. Gisusi usab ang mga nahimo sa National Immunization Program, lakip ang hustong pagdumala ug pagtipig sa mga bakuna sa vaccine storage aron mapadayon ang ilang kalidad, kaepektibo ug kaluwasan. Gawas sa pagsusi sa kaandam, naghatag usab ang monitoring team og teknikal nga giya aron masiguro ang hapsay ug epektibong implementasyon sa MRSIA ug National Immunization Program sa lungsod. Nangulo sa mao monitoring si Dr. Tadesse Biru sa World Health Organization kon WHO, uban sa mga representante sa Provincial Health Office kon PHO, sila Miss Shari Bell Agote ug Miss Pearly Joy Toledo. Sa nasudnong lebel, gipunting sa Department of Health kon DOH ang pagbakuna sa hapit 11 milyones ka mga bata nga nag-edad og 6 hangtod 59 ka bulan ubos sa measles rubella supplemental immunization activity kon MRSIA karong 2026. Tumong sa kampanya ang mapalig-on ang proteksyon batok sa tigdas ug rubella ug masirhan ang immunity gaps pinaagi sa pag-abot sa mga batang wala pa o kulang ang nadawat nga bakuna. Sumala usab sa DOH, 73% sa mga naitalang kaso sa measles ug rubella sa nasod nahitabo sa mga batang wala mabakunahi, nga nagpakita sa kahinungdanon sa padayon nga pagpahigayon sa MRSIA aron mapanalipdan ang mga kabataan batok sa mga sakit nga malikayan pinaagi sa bakuna. Ang mao monitoring kabahin sa padayon nga paningkamot sa Baybay LGU ug sa mga kaabag nga ahensya sa panglawas aron masiguro ang lig-on nga kaandam ug hapsay nga implementasyon sa MRSIA ug National Immunization Program alang sa pagpanalipod sa kahimsog sang mga kabataan ug sa tibuok komunidad. Gikan sa VSU DYDC FM, Glody Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Glody Cayunda, ug manamilit na usab kami, no, dinhi natapos ang among partisipasyon. Sa ngalan sa among station manager, Dr. Cristina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Michaela Gongora, ug daghang salamat sa atong mga news contributors, Ray Bael and Glody Cayunda. Dinhi nga atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Charmaine. Yes, Ate Sok, dinhi na liwat nagtatapos an partisipasyon san Radyo Pilipinas Calbayog para hini nga Huwebes nga edisyon san aton programa. Damo nga salamat san aton tagkontribuwar balita, JM Sumino, nakaupod naton sa Master Control, Engineer Reyzano Barandino, ngan sa ngaran san aton Acting Station Manager, Hinaro Novelon, ako an iyo nakaupod, Charmaine Perito Balvas. Damo nga salamat and good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Kuyog usab gikan diri sa Philippine Information Agency, Southern Leyte. Kuyog usab sa atong regional head sa PIA, Rian Arento. Kini si Bong Pedalino, magpasalamat sa inyong pagtan-aw, pagpaminaw ning atong buntagong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, 2 minutos na nakalabay alas 9, ngan ha ngaran po hit bug-os nga team an Good Morning Eastern Visayas. Sa ngaran hiton amon SM, Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tacudes, ngan sugad man an aton didi super taking engineer, kan Engineer Alcon Baldonido, ngan han mga tigkontribuwar han balita han DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, Ate Pen, Ate Daisy, Ate Sok, makausa pa. Eastern Visayas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko.